Thank you, Lord. We are Say
Bulisa abantu abatsha bonke ngegama lenkosi Yesu. Amen. Siyambonga uThixo ovuke nathi nasekuseni nje xa sikusonga umhlangano ube nathi kwathi abalapha. Ndingumama uXhengana nje ubani sazi bangcwele sendisiwe. Ndiyamthanda uYesu. Uyaphila kuba ngizompilela. Umphilela uDube phakade. Ndiyamthanda ke uthembekile empilweni yami. Uthembekile apha ekuphileni kwami. Ndinqobe nje ukuthembeka kwakhe. Ndimangaliswa nje indlela enza ngayo.
naxa ndifika phaya esiki kodwa ndixhengana ke ndimangaliswe nayo le nto yobasoze singabikho unyaka wonke kodwa xa sibuya yonke into isemi ngendlela nangoku sishiye ungekho nomuntu uThixo uthemba ke uyasigadela uthe thina xa sijonge zakhe wathi yena uyokhathalela thina. Abantwana bethu bahlala phaya e-boarding school. Siyambulela futhi uThixo osiphe osisifundi wabangumzali kwabantwana uyaxolisa bayakhonza njengoba nibona abancane basekhasini banyukanayo njalo. Siyambonga ke uThixo kaloku luphucuka kwabantwana ngakumbi kubekwe njena yase-boarding school. uThixo ke ndibuka ukuthembeka nendlela le asikhathalela ngayo. Makabonge uThixo. Ndibe ngathi lapha emsini ukhona into ezothi ubhonqo kuba ndisoyika uma kule ndawo ngathi ndizobhonqola uvalo uphume ngaphandle kuba ndolima phakeni soloko ndizithembisile ke ndisithi hayi ngoku utata uyondithathela xa ufika usuku kwangonaya ebhoka ngamandla. Ngiyambonga ke uThixo xa umi phambi kwabantu bakaThixo ayikho uThixo into angayibeki ngabantu bakhe ngoba nam njengoba ndimi apha into yokuthetha ndithatha kwalapha kuni ngegama leNkosi Yesu. Amen. Cela ke sibaleke nje sibonisane ngalamazwi okudala indla inhliziyo yami alapha Kolose chapter 3. So namhlanje abanye bathuvukile kodwa thina sinelakhi sisenhlanhleni ngoba savuswa naye kakade Jehova ke navuswa naye sesavuswa naye sisenhlanhleni Jesus ekuphileni kwethu siphila sivuswe naye ekukhonzeni kwethu Thixo simkhonza sivuswe naye. Apha uPawulos uthetha lamazwi ubhalela ibandla laseKolose uthi
samahle njengoba navuswa naye. Khumbula abantu abavuswa naye. Le nto mayibe sezingqondweni zethu, le nto mayibekho kwingqondo yethu njengoba navuswa naye. Khumbulani izihlobo zam njengoba navuswa naye. Ukhona umyalezo ashiye nawo uthi thina yethu iduty kukuba silokoze sifuna izinto zaphezulu. Sifuna izinto zaphezulu. Yintoni iduty yethu njengoba sivuswe nayo nje? Kukuba sifuna izinto zaphezulu. Uthi zingabi zizwe zalo mhlaba, zibe zezaphezulu. Ngoba thina sivuswe nayo, sivuswe nendoda yaphezulu. Uba sesivuswe naye, sidwaliswa ngumoya oyingcwele osinika ukuhlakanipha kwakhe, ukuze singenzi njengelizwe, ukuze singabi yinhlekisa elizweni. Umoya wakho oyingcwele makasihlukane ekuvusweni kwethu naye. Njengoba navuswa naye, nani nomsebenzi ekumele uwenze. Funani izinto zaphezulu. Funani izinto zaphezulu. Funani izinto zaphezulu. Khangelani izinto zaphezulu.
kitchen nabazalwane kungepasika awuphuma umhlangano omunye mama weza ngomgqibelo wathi mama sikwazi uzincokola izinto zethu phala uyasiphazamisa andithina angazi ukuthi omama bale agenda yabo ekitchen ngoba Self-made.
masingaveli thina, masingaveli, masingathisi, masintwile, masishuphansi, masisithele, ubuya sibhathisa, ngoku sinambethise nesitsha, njengangoko unambethise nesitsha, athethu, uthethu, funda, ufakwe litheni lokusila nasile usila ngakanhlungu usila ngomva kabuhlungu ngoba uphethe umsila olutshintsha ilithe uyamjinja kuze kuphume into esilungekileyo sivumele ngoba uthetho akasitami Uhlaziyo